En konekshon ku 18 di mart, dia 17, eigenlijk nos a verschuif e aktividat di awe pa e aktividat di dia 17 pa awe. Anto nos tabatin nos invitado Francis Jacobs, ku a bin duna un demostrashon, konta storia di steel band, e famoso steel band ku nos ta toka den karnaval, nos ta toka pa turistanan na hotel, pero e muchanan tambe nos mester siña inkulká den nan kiko ta un instrumento. I ta esei ta loke ku Francis Jacobs a bin hasi awe na Biblioteka Nashonal pa nos muchanan. Nos tabatin alrededor di 60 mucha. Nos tabatin mucha di Dakota, nos tabatin mucha di Madiki i tambe nos tabatin mucha di Playa Central. Muchanan di ki edat a partisipá den esaki? Si, nos tabatin di 4 te ku 5 aña. Awo pa loke ta aktividat aki, ta kiko boso ke stimulá di parti Biblioteka Nashonal den muchanan aki? Si. Último temponan aki nos ta krea aktividatnan edukativo pa asina e muchanan por siña, manera por ehèmpel kantikanan di antes. Último nos a duna e historia di Bernardina Grovel, mama di nos kultura. I asina nos poko poko nos ta inkulká den e muchanan e parti kultural di Aruba. Esei tambe ta un parti hopi importante pa e muchanan por sa. Manera e kantikanan di antes, esei tambe ta un proyekto ku nos ta bai bin kuné di Biblioteka Nashonal. I asina poko poko nos ta hasi algun aktividatnan ku asina e muchanan por gosa i tambe nan por sa di e historia di nos Aruba. Aktividatnan i esei ta loke ku awor ku na Biblioteka Nashonal ta stress hopi ariba djele, kaminda ku nos no solamente nos ta bai duna e muchanan di, por ehèmpel, di 2 te ku 8 aña aktividat, pero tambe nos ke hasi aktividatnan pa mucha, por ehèmpel, di 10 te ku 18 aña. I mi tin mi koleganan di media ku semper t'ei pa kolaborá ku mi i tambe mi tin ku gradisí awe tardi Francis Jacobs, ku a duna un tremendo presentashon, un músiko di kita sombré i e muchanan a gosa un mundo ku Francis. Masha, masha danki, Francis. Nos tin un proyekto andando, mi no por menshoná ainda pasobra nos no a konkretis'é totalmente, pero pa luna di aprel nos ta bai tin un aktividat masha, masha leuk mes pa bibliotek i tambe pa e muchanan di Aruba. Keda pendiente, subi nos Facebook, nos tin Instagram, kaminda ku tur e informashonnan ta wòrdu botá ariba e pagenan di Biblioteka Nashonal.